Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulonyo ambo kamarambah di dalam pagi nan sarumpun mulonyo ambo kamanyambah manyusun jari manginta ampun. Kali lawa di pulau Rimbang anak ruso mati dalabiah. Kok gawa tolong ditimbang kok doso ampun nalabiah. Sambah sujui di panghulu saarek bungkanan piawai naraco luruh main daun indak basibak jo basisiah bukan bahinggo jo babateng. Sambah kapado ninyak mama nan gadang basa batuah nan bapucuk sabana bule nan baure sabana tunggang nan di anjuang tinggi nan di amba gadang sandi andiko dalam kampung tampuak jo tangkai dalam nagari. Nan ba umpamo kayu gadang menengah koto baure limbago matan badahan cupak jo gantang barantiang barih balabe babungo rimbun diadai babuah katonan bana. Elok baselo di ureknyo dapek basanda di batangnya gantungan cupak nan duo. Tarikh ka Imam Khatib bila Maulana jotu angku orang nan tahu halal dengan haram sah dengan bata suluh bendang adat limbago. Hulu balang jo ampang limo manti pegawai adat parik dalam pagaran kokoh orang nan arih bijaksano. Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabang, tahu di rantiang nan kamancucuk, tahu di dahan nan kamaimpok. Alum bakile labakalam bulan lasangko 30 takile ikan di dalam aye ikan takile jalo tibo Allah tentu jantan batinonyo. Taruh nan mudo pambimbiang dunia nan capek kaki baringan tangan capek kaki indak panaruang ringan tangan indak pamacah. Asa tarantang duo sudah hati suci bamungko jannya tahu disopan dengan satun atau raso jo pariso. Tari pulo kabundo kanduang limpapeh rumah nan gadang sumara di dalam kampung hiasan dalam nagari. Kok ma idui tampek banasa, kok mati bakeh baniai ka undang-undang ka Madinah, ka payung panji ka sarugo amban purwa aluang bunian, urang nunuduk jo sukatan. Mano sugalo ninyak mama nan gadang basa batuah, kok salah maaf diminta nan khadim hanyo sifat Allah. Di musim samusim nanku di maso tahun bak kini ulah dek sorak urang mangaleh lama rayuan tukang gaduh mako cabulah balai dibuatnya. Batuka gadang jonan ketek nan gadang maimbuah pulo cadiak di mano balatakan. Di sapuah-sapuah barang perak dipakai loyang bacolo ame bapadu lalu balantiangkan. Malang nasibnyo jari mani menyumpah arwah dalam kubur baliau ratok mandiangko warih fusako ka ilang lonyo. Ukua jojangko ko tak tarang susunan ninyak moyang kitu dek rancak loyang datang intan disangko kilek kaco. Kito di alam Minangkabau lapatwi tasinta pulo kutiku masuk alum talampau elok di kambang ajaran lamu. Mako tibulah niai di dalam hati ndak mengambang-ngambang nan talipe mengakeh-ngakeh baru nan talamun untungnya tumbuh sahalai daun. Nyoba bungo badaun rampak makanan orang di nagari diambil samisa adat nikah kawin. Sambah menyembah tak laku lai rokok batu kajo sure undangan kapang hulu kabako samo sajo tabau rendong urang sumando. Sanduk la jamba surang-surang gunggung piring sambil manari sando makan nasi ransum itu istilah caro kining. Bule buluangnya daun nipah bule nyonya to bapa sagi dicaliak lipek tak barubah kirolah usak tiuk sagi. Mano sugalo ninyak mama nan gadang basa batuah kok panjang tolong dikarik kok singkit tolong diuleh. Nan bak pituah mama juo. Hari pagi ayam bakukuak murai bakicau di hari siang kok kurang paparan tolong ditukuk kaganti pak uleh kasih sayang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.